Góðir hlustendur, þið eru að hlusta á útvarpssögu. Ég heiti Pétur Gunnlaugsson og síminn hjá okkur 5-88-19-94 5-88-19-94 og línan laus núna. Við erum með könnun á vefsíðu okkar út af saga.is. Það spurt hvort þið séu sátt við fjármálastjórn Reykjavíkurborgar. Þið getur farið inn á vefsíðuna útvarpssaga.is og tekið þátt í þeirri könnun. Nú, hérna hér hérna grein og viðtal við James Galbraith hagfræðing byttist hérna í mokkanum viðtal við hann og það sem kemur fram að Íslendingar tóku ákvarðinu forgangsröðum krafna eftir bankarhörnins var stór hluti vandans lenti á kröfuhöfum. Ólíkt því sem gerðist í Grikklandi, segir hann. Hann segir að Grikkland sé bara eins og nýlenda. Símir hringir, halló, hvað heitir þú? Sæll Pétur, þetta Otturina. Sæll Otur. Blessjaður. Herðu, ég búin að lesa skilmálana hjá 365, ekki þessa nýjustu reyndar. Já. En ég búin að lesa gömlu skilmálana hjá þeim. Já. Og það kemur hvergi fram. Það kemur hvergi fram í gamlu skilmálunum eða nýju skilmálunum ef ég dammóta þeim á töluna mína að ef þú færið þig yfir til 365 eða til Vodafone eða Símans oftar að þá áttu ekki að það mátti ekki fá áskrift hjá viðkomandi aðila en að þess að Símin er ekki gera svoleiðis koma með svona reglur nefn að tala við þá hérna ég á bústa fjarskiptastofnun. Já. Vodafone myndi ekki gera heldur nefn að tala við þá sem þetta bústa fjarskiptastofnun heldur og nú var ekki heldur en það gera þeir hjá 365 á þess að spyrja kongliðaprest. Já, já, þú ert ósáttur við þetta, heyri? Já, það getur þetta bókað, sko. Já. Og ég get startið það að ég hjá, til dæmis, hjá Símanum. Já. Ég með myndlíkil þar. Eða þess að ég ekki með netið hjá þeim. Ég með bara myndlíkil, eða myndlíkla, tvo. Já. Ég má ekki, sko, þeir vilja meina að ég, sem það hafi fært mig allt og oft yfir til Símans og Vodafone eða til Nova, ég vil oftar en einu sinni eða oftar en þrisvar. Já. Já. Ég náttúrulega búin að tala við Póst- og fjarskiptastofnun. Ég búin að tala við Neytendasamtökin. Já. Og þeir segjast ætla að gera eitthvað í þessu ef að þeir ætla ekki að það segja Póst- og fjarskiptastofnun ef þeir ætla ekki að gera eitthvað í málunum sem er grunar að þeir geri sem sagt, þarna ég á Póst- og fjarskiptastofnun. Já, þeir geti hjálpað þér í þessu. Já, og það sem er annað þessu, ef þetta er brot á sko samkynningslögum og ekki bara samkynningslögum, heldur brot á sko, hvernig kallar maður það, brot á hérna bara fjarskiptalögum. Já. Já, þá þarf hérna að annarkvort, hérna þá þarf annarkvort Póst- og fjarskiptastofnun að grípa inn í það. Mm. Eða, jafnvel, að Neytendasamtökin sko krefjist þess af þeim að þeir mundu gjöra svo vel og þurfa að taka þetta til baka. Það er að taka sem þessa reglu til baka. Já. Mm. Og ég vil að þú, ég veit ekki hvað þú getur gert það, en ég ætla að biðja þig um eitt. Ef þú getur. Ef þú gætir náð í þessa kalla hjá 365 fengið þá í viðtal til þín Pétur. Já. Og spurt þá út í þetta. Mm. Og leif og ég ætla að biðja þeim að leifa þeim ekki að ég ætla að biðja þig að hérna ég ætla að biðja þig um að láta það ekki komast undan í flæmingi. Já. Já, það Ég ætla bara að byrja þig þetta. Já, ég mynd. Ef þú getur, sko. Já, þakka þér fyrir að koma að þessa ábendingu. Já, ekkert maður vinnur, blessaður. Bless. Já, þeir eru að hlusta út að sögu og síminn hjá okkur, 5889094, 5889094.
Nú ég var byrjaður að tala það sem aðan James Galbraith var að halda fram. Hann nú líklega sonur þarna fræga hagfræðingsins Galbraith sem skrifaði nú marga bækur sem hafa verið þýttar á íslensku. En Galbraith segir Grikkland orðið að nýlendu. En símir hringir, halló, hvað heitir þú? Góðan daginn, Áskeir heitir. Já, sæll Áskeir. Já, nú fyrir nóg stýttast í þetta kostningarnar. Fórseta kostningarnar, já. Já, ég sé nú svona að það fara að koma að skjált í þá þarna. Hverja? Nú, 365. Þeir eru farnir að punga út núna á hverjum degi. Nýja kostning, ég skil ekki hvað þetta eiginlega hægt. Þeir eru aldrei hringt í mig. Þrír símar var þessu heimil og aldrei spurt. Þetta var nú einu sinni hérna, hann var alltaf að vera að spyrja mann. Nú er maður alveg dottun út af sakramentinu. Ég ekkert með merkt enn eitt, svolítið í símaskónu enn eitt, krossið enn eitt. Nei. En ég auðvitað hef mjög svona sterkar skoðin og ég veit alveg hvað þið segja og ég veit að þeir illa við að ef maður ekki sammála þeim skilur þessu sem spyrja mann. Eru þeir ekki með svo kallað netpanel sem samastendur af ákveðnu fólki? Já, það, ég held að þetta hljóta að vera bara ég held að hljóta að vera bara með ættina, sko, þeir fara bara frá af og alveg niður í hérna nýfættu sko þegar þið spyrja sko Já, en ég veit ekki með eldri borgara hvort þið spyrja þá svo Nei, mér skilst að þeir séu undan þegnir eins og börnin sko Já, heimmi Það var sko alveg að gera sko, veistu að þetta er hóparna skammar hvernig þið eru að fara með eldri borgara veistu það ekki fyrir Jú Þetta eins og sko ég setti maður bara sko, ég nú að verða eldri borgari núna bara á eitthvað 2 ári það Já og hérna, hvað maður að gera þá að maður bara gera greið og bara fara út í Svissalvöld að taka svo sambandi það Ég veit ekki Ég veit ekki, það er eins og maður sé bara það er bara núll tildur þegar maður komin á öllegjusaldurinn Ha. Já Ég verið að horfa þarna á hann hérna hvað heitir hann þetta Helgi hérna á Hringbraut, hann er svona fyrir eldri borgara Já félag eldri borgara þarna er að svona spyrja sérum og þar á meðal svona ég sá að hann var að tala eitthvað við borginna hann þetta og ég sá bara á honum hérna borgarstjórunum sko, hann er bara eins og hann sé bara sko, það eitthvað hann sko, maður sér það augunum þeir eru að flóta hann ránkvolfur augunum alveg ég veit ekki hvaða sko, ég veit ekki það var nú einhvern tíðan sagt að þú geti séð hjá mönnum hvert að þið voru að segja þetta að ljúga á augunum en veistu það ég sko, það sem ég horfði á í þessu viðtali var maður sem var döðhræddur minni svona sem þú veist komið að manni óvart skilur honum brugðið heldur það sé margir sem að ætlas ekki að kjörsta núna 25. júni laugardaginn í þessum forsetakosningum og bara viti ekki að vilji ekki kjósa áttu vona því sko ég veist að það ég hef sagt þetta áður ég finnst að þessi bara ég hef verið að skilda fólk mæti já það ekki þannig Nei, ég segi það. Svo að ég að vona til þess að koma sem flestir því að það eru sangjarnistu útlitin. Skilu hvað minna? Áreiðanlegasta nöðustan. Áreiðanlegasta útlitin. Þú hún að hérta hérna við kuðsúnu hérna þú stjórnarskrána hérna. Já, og þeir sagði að það hefði ekki verið nóg þó að verið 60 og eitthvað prósentum sem kuðsú að fara Það var tæplega 50% sem að kaus, já, það er rétt. Já, svo það, en hérna, maðurinn sem sagði þetta, hann var kosinn með minna heldur en 50% aðkvæða formaður sjálfstæðisflokksins.
sko, það var ekki, það voru þessi mættu þarna á fundi, það voru ekki, það voru ekki helmingurinn sem kaus. Nei, það sem þið sögðu út af þessum kosningum þegar kosi var um það stjórnarskrána eða tillögu stjórnlegar ásins, að þeir töldu þau atkvæði sem voru á móti og þau atkvæði eða þeir sem mættu ekki kjösta og töldu það verið einn samstæðan hóp, skilur þú? Það er náttúrulega út í hött en sýnir bara sko, ákveð ósangjant viðþorf. Það dettur engum í hug til dæmis í pólitískum kosningum að segja allir þeir sem mætti ekki á kjörsta stuttu mig. Já, þeir eru ofta en einu sem talaði um það hérna félagarnir að þeir sem er 68% dagkvæði á bakveiti, þannig að þú fyrir alveg hug að lýja sko. Mm. Ef þú fyrir að tala um þá sem mætti ekki, já. Þá þetta er sem talað niður 90%. Já, já. Já, það er 20% sem hafa engan umbóðsmann sem hefur er þarna alþingis. Nei, nei, það er rétt. Já, svo þess að þeir eru bara ekki sér satt. Nei. Nei, en það er eins og sagt er sko, það er alltaf gott að vera að tala frá, þú veist, þegar maður tala frá sjálfið þér sko, þá er allt eins og hvergjana það er í heiminu sko, En í raunin er hluturinn mjög einfaldur, sko. Ef það er eitthvað sem vinnur fyrir því, Pétur, og þú getur tekur þér bensarleyfi og tekur þér heiðurinn fyrir það, það er pólitíkus. Það getur satt þér. Það er pólitíkus, takk aðeins fyrir. Þið er að hlusta út að sögu og ég minna á svo skoðanakönnun. Er þið sátt við fjármálastjórn Reykjavíku borgar? Og hérna, já, síminn hjá okkur 5889094. Nú, við skulum þá taka auðlýsingar núna, fá auðlýsingar og svo komum við aftur. Útvarp saga, besti vinur þinn. Bernhöft spakar í auðlýsir. Glæni rúmstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöft spakar í Berstaðastræti. Halló og vera ofur fæða reyni náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Aloe vera drykkurinn er svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa er gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Amerísk og öðruvísi kostur Dalvegi. Hjá Dóra í Mjótt, alvöru matur fyrir alvöru fólk, við elskum að elda á meðan aðri vinna. Átta réttir í hádeginu og á kvöldin, hjá Dóra í Mjótt. Humarsúpa, heimabakar kökur og opið píanó, Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þið er að hlusta á útvarpssögu og síminn hjá okkur er 5889094 og hann hringir síminn. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Jón, heiti ég blessaði. Já, blessaði Jón. Það skínaði sólinn og nú skíunum. Já. Eða skíin fóru. Já. Og þá er bara bjart og fórsetakosningarnar að koma. Já. Já, já, eftir nokkra daga. Hmm. En ef við erum óanæð
þá hefur bara þurft að vera búin að breyta umgjörðinu utanum þetta fórseta embætti. Já, já, hvernig þá breyta stjórnarskránni, mennurðu? Já, svo hann hafi einhverju hlutverki gegna. Já, já, en þú veist hvað gengur erfilega að breyta þessari stjórnarskrá, það er rifist það og þjóðin má ekki breyta henni og þingi vill breyta henni en þeir vil ekki breyta henni svo þjóðin vill eða stór hluti þjóðarinnar og þetta er allt í upplausn og svo segja sumir að þjóðin ekkert að koma að þessu og ég veit það ekki, ég held að vel stjórnarskráni vel ekkert að breyta næstu áratugum með þessu ég var, það var náttúrulega mjög merk stjórnarskrá sem kom þegar Bandaríkin voru stofnað já og aðalega var það til að sko aðgreina dómsvald, framkvæmdavald og þing já og þetta eru svona grunn tættir en það er lengst mikill miskir menn halda allir hafi verið sammála það þegar þið samþyktu þessa stjórnarskrá í Bandaríkjunum það mikill miskilningur það voru gífulega mikla deilur þá stjórnarskrá já, það var alltaf verið deilur sko. Mér aðtinglega að við settum þessa stjórnarskrá yfir á Evrópusambandi það var alltaf það var alltaf, náttúrulega alltaf verið deilur og svo var alltaf bætt við mannréttindakabla og ég hef sem við hafa nú talað sko stjórnarskrána Napoleons en þetta er undanfari að frönsku byltingunni en nú er það hinn alþjóðlegu öfl og alþjóðlegu fyrirtækin og bankarnir sem vilja stjórna heiminum og þeir vilja enga einhverja stjórnarskrá ég meina það mannri ekki þeir vilja bara hafa þetta sínu höfðu þetta sínu höfðu og síðan vilja bara græða sem mest og stjórna öllu því sem þeir vilja það er alltaf það sem er og það eru því miður allt og margir stjórnmálamenn og einstaklingar og hópar sem að láta kaupa sig til fylgislags við þetta lið en hvers virði sko það eru bara peningar og völd og annað og anspænis menning og fólki já það er rétt Það er ótvírætt til dæmis að út að saga er búin að breyta landslaginu hérna á Íslandi. Ég veit. Með samræðum menn hafa séð svona kannski alltof mikið inn í þetta kerfi sem er í gangi. Hérna. Já, við erum að leifa fólki að láti ljós á skoðun að þeir hérna, menn gera meðal annars eins og þú segir að þú semtir við þetta mikla vald alþjóðavæðingarinnar. Og þeirra sem styðja það af hverju eigum að styðja alþjóðavæðingu ekki eru þeir að gera þetta fyrir okkur já ekki eru að gera þetta fyrir barnafjölskyldur í landinu er það ekki eru þeir að gera þetta fyrir eldri borgara eða einhverja fyrir hverju er þetta, þetta er bara fyrir þá sjálfa og sjá, finnst þér ekki furðulegt það er þetta fyrir þá sjálfa finnst þér ekki furðulegt í samband við fjölmiðla Það er sko, hér eru fjölmiðlar, jú, það er erfitt að reka fjölmiðl á Íslandi. En hér eru fullt af fjölmiðlum, erlendu fjölmiðlum, eins og til dæmis Google og fleiri slík fyrirtæki. Þeir auglýsa, Íslendingar auglýsa á Facebook og Google. Það er ekki borgað neitt skattur af þessu. Já. Þeir lifa þessi alþjóðlegu fyrirtæki í skattleysis paradís. Og það segir engin eitt við því og það finnst það verið að draga menn til ábyrðar og allstað fyrir alls konar hluti hér verður náttúrulega allir að greiða en þegar er að þessi alþjóðlegu fyrirtæki þá verður algjörlega hafin yfir það og við látum þetta viðgangast, af hverju? Já, við sjáum bara álverin hérna sem hafa hérna Já, hækkun í hafi, við látum þetta alveg viðgangast, af hverju gerum við það? Og akkur sko, það vantar ekki hörkuna gagnvart hinum. Gagnvart litla fólkina? Já, það er náttúrulega hættu að verði bara uppreist þegar að því að fólk hefur svo fáar krónur og það hefur séð framan í allt og marga hluti og þess vegna náttúrulega er náttúrulega uppleist í þessu samfélagi, er það ekki? Jú, en það er bara sorglegast að hér skulle vera allt og stórir hópar manna sem vilja vinna fyrir alþjóðlegu fyrirtækin og fyrir þetta lið og til að leggja þjóðríkið að velli og koma á og þeir fá náttúrulega fyrir það, þetta er náttúrulega keiftir málaliðar í raun og veru. Það sá við reyndar í bandarísku byltingun líka, þeir voru til það, þeir hafa alltaf verið til slíkir einstaklingar. Já.
En það nú gaf, svo dætt mér í huga ein hugmynd með út á sögu. Já. Að það væri kosin kjaftaskur mánaðarins. Já, já. það nú gaman að því þegar við Guðjón talið saman. Já, það nefnilega það, kjaftaskur mánaðarins. Við höfum það í huga. Takkaði fyrir, Jón. Takk. Blöður. Já, þeir að hlusta út á sögu og síminn hjá okkur. 588-1994 já, og hann hringir síminn gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Halló já, gjörðu svo vel ég heiti Halldór Sigurðsson blessaður Halldór blessaður, ekki þessir og kátir jú, jú, hvernig stendur á því að alþjóðavæðingasinnarnir hafa svona mikil áhrif á Íslandi það eru peningar á bakvið já og hérna, og það eru náttúrulega sko ein milljóna hérna sem að þarf að koma úr landi núna já. Og hérna og það náttúrulega þarf að vinna í því alveg stíft og stöðugt af nema gjaldeyrishöftin og koma þessu í atlasekist, þú veist að koma því í kínverskan samfélagsbanka sem að heitir leyndum innistæður. Jú, það er ekki vitlaust, það það þorir hérna, enginn að hjóla í kínverjana, þú veist það. Nei, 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 og svo náttúrulega þurfa þeir að hafa fórstaframbjóðanda sko, sem að verður, ef hann nær kostningu, verður þægur og skrifar undir afnám gjaldeyrishaftana alveg sama hvað gengur á. Já. En það er annað sem ég langaði að ræða þér núna eins og er. Já. Að það er Steingrímur J. Sigfússon. Já. Hann lét bankan af hendi með samkomulagi. Já. Og samkvæmt stjórnarskrá Íslands að þá átti hann að, hérna, sem hann svo reyðað, þá átti það að fara í gegnum þingið, ekki satt? Jú, það var einhvern veginn, því var, það var sett inn í, held ég, fjárlögin eftir og ég held að menn hafi ekki bara vitað þetta, þetta vil einhvern veginn komist í gegnum þingið, á þess að þingið hafi nú bara tekið eftir því, held ég. Já, þú meinar að hann hafi plata þingið? Já, já, hann segir það náttúrulega ekki. Menn þingið á að fylgjast með, væntanlega, því sem er að gerast. En, hérna, en sko, það náttúrulega stendur þar alveg á hreinu að það má ekki láta eign ríkisins að hendi nema að alþingi samþykki. Já, já. Og, en Hanna Birna, hún átti það heldur ekki þegar hún gerði samkomulega við Reykjavíkborg og afsalaði þessari flugbraut. Það er líka ekki ríkisins ekki, það? Já, þeir eru kannski ekki litið á þér, bara litið á það að hérna það hefur verið að samþykja ákveði skipulag og ákveðinu svæði. Já, en hérna, en hún var að láta að jó, láta jó, það má kannski segja það. Og hérna, og svo það auki þá fekk hún ekki samþykja forsetans fyrir því. Þannig að þetta er ekki til gildi. Þetta samkomulag. Já, Hæstiréttur segir að þetta samkomulag sé í gildi. Já, það er allir lögmennir hafi nokkuð lesið stjórnarskrána og vita hvað þeir voru að tala um. Það er náttúrulega Hæstiréttur fyrir eftir því sem lögmenn fækki aðilega tala um. Mm. Þannig að, hérna, að það er náttúrulega alveg ljóst að ef það farið í mál aftur frá réttu forsendum að þá var þetta samkomulag aldrei í gildi. Það verður ekki farið í mál út af þessu ágrunningsmáefni, nei. Nei, nei, það eru sameiginlega hagsmunir fólk sem að valda því að það verður ekki gert. Þó að búið að útkljá þetta einu sinni, það verður ekki farið í sama máli aftur, nei. Já, nei, það er náttúrulega, víst, ef að það er ekki farið í sama máli, nei. En það er að fara í annað mál út af sama atriði, á réttum fórsetum. Nei, já, já, en ég veit ekki, þeir eru að tala um það í þinginu að reyna að hreyfa við þessu með einhverjum hætti. Það er eitt þingmaður ekki, Höskuldur Þórhalsson. Já, já. Er hann ekki að tala um það? Hann var nú að tala um það fyrir talsvöld löngu síðan að það er þið samþýtt að þinginu hérna, breyting á skipulagsvaldinu hér í Reykjavík, þannig að ríki tæki til sín skipulagsvaldið á flugvallar svæðinu, en það var aldrei af því og kannski vegna þess að það var bara hreinlega ekki þingmeir hluti fyrir því, mér skilst að sjálfstæðismennir hafi ekkit vilja samþykja það. Já, já, þetta er náttúrulega, víst, þetta er bara hrossakaup fram og já, tilbæm. Já, en sko, en þetta er náttúrulega merkilegt mál að því leiti að yfirgnæfandi meiri hluti landsbyggðar og í henni Reykjavík vilja ekki að þessi fari þessi leið.
Nei, nei, það alveg rétt. Það það sem leikur fyrir. Svo, það merkilegt úrlausnarefni. Og við erum að sjá það aftur og aftur hvað nauðsynlegt að hafa beint lýðræði. Og þessi málega eftir að koma upp sér hvað eftir annað í framtíðinni. Við sjáum það núna varðandi málefni útlendinga, þetta sem að þingi var að samþykja daginn. Og núna þetta varðandi flugvöllin og annað og moskuna og fleiri mál. Að það bráðnauðsynlegt fyrir okkur að við fáum að velja og þar með fáum beint val þjóðin en ég efa stórlega það að stjórnmálastéttin á Íslandi fáist til að samþykja það nema þá í einhverju útvatnaðri mynd, einhver undarenna sem þeir kasta framan í fólkið. Já, ég alveg sammála því, þannig að þegar þið fóruð þarna í stjórnlagaráðið og þetta, Já. Þá lít ég á þetta, það var gerð tilraun til þess að laga sko hérna ólögmæti hérna og stjórnarskrárbrotin undanfarna áratugi að gera það orðið löglegt með þessu stjórnarskrárbreytingum. Þetta náttúrulega mistókst því að þið tókuð ekki upp snærið eins og þeir vildu, stjórnvöld vildu að það yrði og það náttúrulega ég líti á það margt gott sem að þið komið með og hérna og ég vil náttúrulega smá breytingar á stjórnarskráni og það góð atriði nokkur hérna sem að ég líti á en ég hef þá trú að við þurfum fyrst að læra að fara eftir núverandi stjórnarskrá áður en förum að breyta hann aftur og það bara ríður á að hérna að þingmenn og hérna skal ég segir eins hérna sveitarstjórnarmenn fari eftir stjórnarskráni því að það stendur náttúrulega í sveitarstjórnarlögum að þeir eiga fari eftir stjórnarskrá Íslands og sáttmála Evrópuráðsins sjálfstæði sveitarfélaga og það nú bara ég hef nú bara rætt við einn bæja sveitarstjórnarfulltrúa sem hafði lesið þetta skjal þarna sjálfstæði sveitarfélaga Já, sem að Evrópa hefur skoðanir á, já. Já, þessi Evrópa, þetta Evrópuráðsins. Já. Sem að nákvæmlega það sami aðili sem að gerði hérna náttúrulega mannréttarsáttmála Evrópuráðsins. Já. Þannig að, og við náttúrulega virðum ekki mannréttarsáttmála Evrópuráðsins og það vantar svo mikið upp á það. Það eins og með eldri borgarana, lífeyrissjóðina, nefndu það. Það er meira að segja sko reglur í sambandi við leigubíla brjóta harðlega á hérna sett mannréttarsáttmála Evrópuráðsins. Ertu þá að tala ákveðna niðurstöðu sem varð hjá dómstólnum? Nei, ég bara að tala reglurnar sem eru hjá leigubílstjórum. Hvaða reglur eru það einhverju viðaukasamningi við mannréttarsáttmála þá? Nei, það er bara íslensku lögin sem voru sett Já, að hvað leiti brjóta þau í báa við mannréttindasáttmála? Þau brjóta á báa við hérna eignarétt fólks menn þurfa að keyra jafnvel í 10 ár leigubíl fyrir annan aðilja án að þeir öðlast leifi sjálfir já. Og síðan hérna eru menn komið fyrirtæki sem eru búin að vinna lengi fyrir já. Er þá rætt bara að kippa því undan þeim bara 1, 2 og 3 ef þú verður lasin og svo framvegis Já, þú ert að tala um atvinnu réttindi leigubílstjóra Já, og það vandinn er að það er til dæmis ekki ákvæði í mannréttarsáttmálum um atvinnu frelsi manna Nei, það aftur á móti stjórnarskráin okkar. Já, það stjórnarskráin, það rétt. Það svolítið slæmt að skuli ekki verið mitt í mannréttarsáttmálanum. Þess vegna gátu menn ekki farið með hérna, mál út af fiskveiðistjórnarkerfinu til mannréttarsáttmálans, heldur fóru með það til mannréttindanefndar Sameinuðu þjóðana. Og það sem er ákvæði þar sáttmálum borgarleg réttindi. Þar er talað þar er atvinnufrelsi varð að vísu og það var gert hérna reyndar og máli vannst og það voru hvað, sjómenn fyrir austan tveir sem unnu málið en stjórnvöld á Íslandi ákvaða fara ekkit eftir því Já og sneru bara út úr það er nú með grófari hérna grófari vannrækslu sem maður hefur séð hér á Íslandi
og þeir leifðu sér þetta og svo veistu hvað ég sagði já þetta nú ekkert merkilegi dómarar þarna þetta voru 15 dómarar minn þetta voru 10, var ekki 10 sem sagði að þetta væri brot á atvinnum fyrir 5 voru öðru máli en veistu hvað þessi voru í minni hluta og sagði þetta væri ekki mannréttabrot veistu hver voru rök þeirra rök þeirra voru þau að hér væri verið að borga gjald til ríkisins að vísu var það rétt, það var nú búið að leggja það niður þegar dómurinn gekk en þeir vissu það kannski ekki en það hafði verið hér gjald, mjög lágt gjald og þar með talið var talið að þetta verið í lagi það er eins og þeir haldið allir hefðu aðganga miðunum eða borguð ákveði gjald en það náttúrulega ekki rétt en þetta svolítið merkilegt, það mál út af fyrir sig og það var ekkert gert í málinu svo tók Steingrímur J. Sigfússon við sem sjávarútvegsráðherra í minnihlutastjórn Hans og Jóhönnu í febrúarmánuði 2009 og Já. Þá sendi hann bréf þangað til mannréttarnefndar Sameinuðu þjóðan því þeir höfðu fengið bréf hérna íslensk stjórnvöld og sagði að það væri búið að afgreiða þetta mál og mannrétt og þeir bara tóku það gott og gilt Þeir á síðan aldrei skipt sér að því þó að það verið aldrei nokkuð tíma verið virt þessi niðurstaða sem þeir komust að. Já, já, ég sá líka bréf sem að Steingrímur og Jóhanna, það var þarna, Gylfi, Gylfason sem var ráðherra þarna og það voru fjögur sem skrifu undir þetta bréf og þar kemur fram í bréfinu að það að Íslendingar eru allir sáttir með hérna afgreiðslu hérna lánamála þeirra Já. Og engin sé ósáttur Já. Og þetta sé allt saman gúti allt í góðu lagi en það verðist vera nóg að gera þetta bara menn hægja sér svona og svo bara taka með því og trúa þessu Já, það er hérna og allt saman eru þetta mannréttabrot á fólki, fólk má ekki setja, þar menn standa frammi fyrir því að í hérna lánasamningum þá tekið fram að hérna að það sé það sé hérna, rífa eignir af fólki án þess að það komi dómari til og að hérna skal ég segja og að kröfu hafi verður að samþykja það ef að þetta fari fyrir dómstóla og það skiptir ekki máli þó hann sé að brjóta lög á viðskiptavinni sínum eða ekki. Þetta náttúrulega alveg gaga. Við verðum að koma í þannig fyrir að þessu rugli linni. Þakka er fyrir þetta, Halldór. Ok, látum ykkur líða vel. Já, þér hlusta út að sögu og ég minna á svo skoðanakönnur. Það spurt hvort þið séu sátt við fjármálastjórnina í Reykjavíkuborg eða meirihlutanum. Og farið inn á vefsíðuna út af saga.is og tekið þátt í þeirri könnun en síminn hjá okkur er 5889094 nú í dag þá fer fram leikur og það eru hér myndir af landsliðinu og stuðningsmönnum landsliði Íslands og það eru þetta mjög mikil fjöllun þetta Nú Íslendingar mæta Portugölum í kvöld og þetta er auðvitað söguleg stund í íslenskri knattspyrnusögu og því að Ísland hefur aldrei áður leikið í lokakeppni stórmóts í knattspyrnu og það er mörg þúsund Íslendingar sem eru komnir út og það fylgjast með þessu og já, síminn hjá okkur 5889094 og Línan er laus, gjörðu svo vel, hvað heitir það? Já, góðan daginn, Jón heiti ég. Já, blessaður. Það er búið mikið umræðin undir fjöndan daga og þingmenn og tjásu og umhverfis og allra fleiri í sambandi við þarna kolefnislaust Ísland og rafmagnsbíla og svo ég grein í fréttablaðinu það að normenn ætla að banna alla bílarna með rafmagnsbíla hvað fyrir 2025 eða 2030, eitthvað þess. Já, já. Og en þarna þessir okkar vitru þingmenn og stjórnendur verðast ekki gera sér greið fyrir því að það er ekki allt sem sýnist í sambandi þessar rafmagnsbíla að þessi sparnaður sem að talað vegna eldsneytis hann stendst ekki nema litlu leiti vegna þess að það þarf að bílarnir eru mun dýrar í innkaupum og ríki fær ekki gjöld að þeim þannig að ríki fer á mis við mikla tekjur og meiri gjaldir í að kaupa bíluna síðan þarf að kaupa nýjan
nýjan, nýtt batteri í þá á 6 ára fresti og það kostar hálft bílverðið. Og til að framlega nýtt batteri sem kostar 1,5 miljón fer alveg gífurlega orka. Og það sem ég vildi fá upp á borðir ennulega kostar svo orka sem fer ég að framlega nýja rafluði í bílinn að það krefist ekki mikill orku þess að það sem bílinn eyðir ennulega þessi 5-6 ár 100-120 kilometra þetta liggur ekki fyrir Nei, er þetta ekki þróun vegna þess að svo losur ásýstar einhvers annars þar að þar með sétt alltaf því úa gott sko. En rafmagnsbílarnir er að verða samkeppnishæfari smám saman í verði, en ég er að meina í orkulósum þegar dæmið er gertu hvort við séum að tala einhvern gildin að vangvald valkosta ekki, það liggur ekki fyrir raunulega umhverfis áhrifuna því að framleiða nýtt batteri í bílinn það liggur hvergi fyrir það kostar 1,5 miljón og ég fullir það, þetta er framleiðstur mjög sjálfgjöfum mennum og sjálfgjöfum málmum og það fyrir gríðalega orka í að framleiða þess efni og hugsanlega er svo orka sem fyrir að framleiða nýtt batteri ég vil meiri heldur en bensinbíl myndi eða kerði þess sömu kilometra En eldur að geta ekki átt í stað þróun á þessu sviði og þeir verði samkeppnishæfari í framtíð. Ég kann á velvera. Það voru hér bílar áður sem átti enga möguleika á keppa. Ég er að segja að þetta er blekkingastar sem vegna þessum upplýsingum er haldið leyndu fyrir almenningi. Við fáum ekki vita um vist sporið við að framlega bílinn og framlega nýja rafluðu. Þú ætti að kaupa nýja rafluðu sem er hálft bílverð eftir 6 ára og gera kannski einu sinni eftir 12 ár. Að þú kaupir ekki nýjar aflýði 12 ára gamla rafmagnsbíl sem kostar helmingin á nýjum bíl og hendi bílum þannig að þú ert komin með líftíma bílar nýri í 12 ár þá áttu að framlega tvöfalt fleiri bílar því að það er bara bílis og Toyota Corolla hann endist leikandi í 20 ár og það krefst grífulega orku að framlega bílinn og það mikið vist bor við það að framlega bílinn og það sem bílarnir eru framlega í Bandaríkjunum og Þýskalandi, Japan að þar er orkan sem fyrir að framlega bílinn hún er framlega með kolum, olíu þannig að sko, mér finnst þetta bara risa á sem blekkingaleikur og vegna þess að það er ekki getna raunulega hreinskilar upplýsingar það hversu mikil orka fer raunulega í þetta alltaf mann þannig að þetta látið lítið ofsara vel út en það gerir það ekki og það talaði við spörum svo mikil gjaldri við að nota rafmagn á bílinu en ekki bensín en svo fer bara sama upp og eppil meira í gjaldri við að kaupa nýtt batteri eftir 6 ár sko Já, en mun ekki markaðurinn velja og hafna með tímanum, hvort þetta borgi sig að fara það verður að tala um að bjarga jörðinni og það gengur ekki bara með einhverjum blekkingarleik sem einhver skilar. Já, nú heim ekki... Ef minga losunkvalitís í heimurum, það verður að gera það, ekki bara breyta losuninni og búa til einhver blekkingarleik. En þú verður stöðum með rafmagnsbílinn. Já, þú veist það nú heilmikil blekking í kringum þessa umhverfisumræðu, þú veist. Já, hún er höll einu alls erar blekkingar. Já, já, það er nú einhver sett gekkið á. En svo má ég svo því aðeins að skjóta þig. Að í sambandi við umræðinu það að einhver ríkistjóttir maður vildi gangi í erbúrsambandi, hún vandir smikla okkur þangað inn án þess að færa frá þjóðræðkvækriðsla, þú er búin að segja þetta nokkuð sinnum. Hvaða flokkur myndi voga sér að gera þetta? Akkur ekki. Í hvað landi býrðu eiginlega, sko? Ég býr á Íslandi. Allt í Evrópu sem að gengi í Evrópu samtidig, þegar alltaf verið gert með sama hætti. Ríkistjórnin ákveður að sækja og síðan fer frá þjóðaratkvæðagreiðslu hvort þeir ganginn ekki. En já, það sé... Með því að ég er stuðningsmaður þessu ganginn er góður samningurinn, en ég verið samt að móti því að troða okkur inn í Evrópu samtidig án þjóðaratkvæðagreiðslu. Já, það sem ég bara að segja, það er ekkit sem að gera kröfum það í stjórnskipa nokkar. Nei, aðkomi almennings... Siðferði og heiðarleiki okkar. En þetta er reynt og gert, þá fengir að sjá mótmæli fyrir þetta alltingshúsi sem að aldrei hefðu sést áður og aldrei myndi sjást framar, sko. Þetta vissu það? Já, þá er þetta sko allt við þess, skal við segja. Ég veit þá ekki, ég bara held ég segi það aftur og hér og nú að stjórnskipan landsins gerir ekki ráð fyrir aðkomu almennings. Nei, gerir ekki kröfu til heiðarleika, en það myndi ekki stjórnbænum að voga sér að ljúga þjóðina inn í erbúrsamtum með þessum hætti. Við búum ekki Simbabwe, við búum ekki, Íslandi. Hann myndi ekki ljúga, það meina, það verður bara hagsta ákveðnu tímapunkti, væri hagsta eða skoðana kannan. Það er ekki svo sýlur sem myndi yfir þetta reyna þetta. Og það er hvort þér allt vitlust að reynda að gera þetta.
Já, við búum ekki Zimbabwe eða Nígeríu eða eitthvað, við erum búum á Íslandi. Það ákveðin siðferði standarda í okkar landi. Þú segir það. Þannig, já. Það gæfir ég. Já, við skulum fálu nölsingar og svo heldum við umræðin áfram. Útvarp saga, besti vinur þinn. Tvö brauð, ostur, buff og grænmeti næja ekki til að gera góðan borgara. Ef sósuna vantar, er eins gott að sleppa þessu. Hvar sósan? Ef finnst hún, gerir gott betra. EM stemning, fullt af flottin tilbúðum. Bakarameisturinn, með þér síðan 1977. Garðs Apotek, einkarekið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs Apotek, Sogavegi yfir Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Hellur hreinsun auglýsir. Eru hellurnar óhrein gróðrastía? Við hreinsum og húðum. Hellurnar verða sem nýjar. Einnig hreinsum við minnstursteypu og lökkum. Þrýfum og reykbindum gólf í bílastæðuhúsum. Hellurhreinsun.is, sími 775-60.